Hola gente, pues bueno, el día de hoy les voy a mostrar cómo es una semana conmigo y pues les voy a mostrar qué es lo que voy haciendo. Y pues bueno, empezamos con un día pesado porque tengo varias exposiciones y varias notas, entonces bueno, ya me alisté y como es un día pesado, algo leve, algo tranqui para estar, busito, pantalón y unos tenis. Y tenemos de desayuno sopita, un huevo pochado y café. Vamos. Conduce a la formulación de hipótesis. O sea, ¿qué dice? Ya subí el post de el emprendimiento. Que miren, fue este osito. Total. Miren, esto de acá de la esquina fue lo que le hice con la tarea. La gente, pues miren, me cara dormida porque me acabo de levantar. Voy a maquillarme, voy a arreglarme, bajo a desayunar. Voy a desayunar. De desayuno tenemos huevo, arepa y chocolate. Yo puse el reggaetón violento y tras.
Yo creo como 750. Bueno, gente, llegué hoy temprano a la casa, son como las 10:30. Pues voy a tomarme el bichito de fresa que me compré junto con las papas mientras es la hora del almuerzo. El descansito de YouTube en 2017, 2018, que me tomé unos meses. Mejor plataforma de streaming. ¿Piensas que vas a tener más veladas? ¿Tú te vas a casar? ¿Qué pasa, tío? Y ahí ponía highlights y todo eso. No, pero para YouTube no. Para YouTube no, porque considero que lo voy a hacer bastante peor. Hola, gente, pues ya después de almorzar me puse a ver unos videos y pues eso porque son como 2 horas que tengo que esperar para quemar tiempo. También aparte de ver videos me puse a estudiar para otra exposición que tengo, para una exposición que tengo ahorita. Entonces sí, eso. Ahorita pues vamos a ir otra vez a la universidad y otra vez por la casita. Y es el alcance inicial del estudio. Entonces puede ser que sea explorativo, correlacional, explicativa o... Bueno, gente, quiero dejar este día hasta aquí. Son las 7, acabo de llegar de clases, estoy súper cansada, no sé por qué. Siento que los ojos se me están cerrando, entonces quiero dejar este día por acá. Y ya ahorita pues no va a hacer nada más como que tenga mucha importancia, solo me voy a ir a bañar y me acostaré a dormir. Y pues ya nos vemos tomorrow in the morrow para pues el día de mañana. ¿Ya? Bueno, gente, ya me arreglé, me hice 2 manitos arriba, me puse un camisón negro, jean, y pues de zapatos yo creo que unos tenis o algo así. Vamos a ir a desayunar, nos vamos a estudiar. Porque instintivamente pues digamos se juntan, Bueno, acabo de llegar, hoy salí temprano, entonces increíble. Voy a hacer un poco de ocio ahorita en la tarde, entonces voy a almorzar y hacer ocio, incluso pues me pongo a editar algunos videos, pero pues por el momento eso, porque más cosas para hacer importantes no tengo, entonces bueno, gente, les quería comentar, esta semana ha sido tranquilita en cosas de que pues me ha alcanzado el tiempo para hacer de todo. Habían otras semanas que literalmente el tiempo no me estaba alcanzando, entonces pues era como que muy de hacer toda la rápida y ni siquiera podía editar algunos videos bien o siquiera grabar videos. Pero pues esta semana fue un poco más calmada en ese nivel y ya estoy en estos momentos editando algo, y es que pues compré esta tableta más que todo para pues dibujar y cosas para editar las fotos de Instagram, porque pues les hago como redondeces. Entonces sí, y en este blog que es de una semana me van a ver utilizándola mucho porque hasta ahora la estoy aprendiendo a usar.
Entonces pues lo estoy utilizando harto para ir aprendiendo. Hombre, el mejor club del mundo. Cállate. Pinterest. Pinterest. ¡Toma! Bueno gente, ya después de comidas y todo, me voy a desmaquillar y me voy a ir a bañar. Siento que no es tan necesario mostrarles esas partes porque en este tipo de vlogs que es como de una semana en la que muestro todos los días, siento que sería muy repetitivo como mostrar todas esas partes. Entonces pues no las muestro porque siento que es muy repetitivo. ¿Qué les cuento? Mañana sí va a ser un día bastante trusky de que no va a hacer casi nada. Entonces, pues como casi no va a hacer nada, pues voy a mostrar como las partes más importantes también. Yo no creo que sea muy necesario mostrarles pues todo completo si es algo que pues ya se vio, pero pues sí les voy a ir comentando como esas pequeñas cosas que hago. Entonces pues ahí las van a estar viendo. Bueno, pues estoy editando unos videos. Estaba antes viendo videos en YouTube, entonces, ¿no? Estaba viendo videos. Y estoy justo editando el de cuando me pinto el pelo. El color que me quedó literalmente naranja como este tipo. Y miren, ahorita como está rosadito. Que ya se empiezan a notar las raíces. Porque el pelo crece rapidísimo. Miren. Y bueno, pues lo estaba editando y gente, recuérdenme no volverme a sentar en esa silla mientras grabo un video porque se escucha mucho como suena. Miren, estoy editando el video. Miren cómo me veo aquí. Aunque no, es acá. Miren. Y pues estoy editando ese video. Hasta ahora, eso fue hace harto. Pero es que pues tenía videos como que quería subir, pero estaban como de antes. Entonces estoy esperando terminar de subir esos para ya subirlos actualizados. Y ya. Bueno, de almuerzo es carnecita desmechada como con pichito arriba. Esto es como un tipo de yuca. No sé, es como, bueno, papa y arroz con agüita. Y mientras tanto veo un video de Molly, entonces vamos a darle. I love you. Bueno gente, ya me hice la rutina de skincare, ¿no? Me puse como cremita acá
porque pues, sentía reseco, muy reseco, ahí no sé por qué. Y pues ya ahorita voy a ver unos videos y me voy a acostar a mimir. Y la verdad hoy fue un día súper tranquilito, o sea, hoy sí siento que descansé algo, porque pues otros jueves no había podido descansar tan bien, entonces se logró el cometido y que era descansar bien. O sea, yo únicamente dije, me apetece viajar con gente, empecé hablando con el Chocan y dije, ¿dónde nos vamos? Hola gente, vamos de salida a la U y pues nada, lo tengo así porque hay mucha gente como que caminando, entonces no quiero como que la pene. Sí, no. Bueno gente, ya llegué hace como una hora y pues me puse aquí a ver videos y a editar una imagen para subir a Instagram. Ya subí a Instagram la del día de hoy, pues me puse a editar la del día del lunes, entonces pues en eso estaba. Les voy a mostrar el marranito. Esta del marranito fue la que subí hoy. Y la que estaba editando era y esta era la que estaba editando. Un poco. Y pues nada, en eso estaba. Ahorita voy a ponerme a ver una película que tengo que ver para un trabajo. Entonces pues voy a hacer eso. Y luego me voy a lavar el pelo. Me voy a poner una mascarilla. Que tengo que ya poner mascarilla porque el rosa se está cayendo. Entonces eso vamos a hacer. Y pues me voy a bañar. Y pues lo que voy a hacer es que me voy a echar la mascarilla de color para realzar el color. Me voy a echar el champú anti amarillos porque muchas veces cuando me echo el en las puntas quedan amarillas. Entonces me voy a echar de ese. Y me voy a echar Nutribele pues para que se hidrate el pelo porque se deshidrata mucho cuando uno se aplica las mascarillas, o en especial siento que es esta, pero pues ni modo, ya toca gastarla. Sí, porque nunca sabes cómo te va a cambiar la vida a corto, largo plazo, medio plazo y el contexto.
los hermanos Grimm? Yo pude recuperar fotos de los bolsos, pero de las bolsas Bueno, gente, acabo de llegar después de 4 horas seguidas de inglés. Ya acabo de llegar. De almuerzo, pues, es pollito, papa, arroz y maicitos. Entonces, ¿y qué les cuento? Mi hermana tuvo gripa, bueno, ha tenido gripa todas las semanas y creo que me lo aprendió. O sea, si me ven como agitada es porque es la gripa, porque estoy respirando mal y me arde mucho la garganta. Entonces ya me tomé un matrimonio, que es como 3 pastas para la gripa, que van solo para eso. Entonces, good, y pues vamos a almorzar. Bueno, gente, se supone que puse una alarma para levantarme a las 3. La alarma sonó y yo la pospuse y pasé derecho. Y ahorita son las 7 de la noche. O sea, dormí como 6 horas. A ver, ahorita me estoy desmaquillando. Pues mi idea es ir a bañarme ahorita para pues ya a ver si me da un poquito de sueño, porque si bien dormí harto, la gripa siento que no me dejó descansar muy bien. Entonces pues sueño, así que tú digas el más reparador no fue por la gripa, pero pues mi idea es ir a bañarme ahorita con agua calientita, a ver si me pasa un poquito la gripa. Hola, gente, bueno, esta es mi cara de recién levantada y de estar enferma. Bueno, entonces me voy a comer, voy a tomar un matrimonio, que son como 2 pastas para la gripa. Entonces vamos a ver cómo funciona. Tengo que subir video ahorita, entonces tengo que arreglar la miniatura y después ahí sí me voy a poner a hacer unas tareas. Entonces bueno, gente, acabo de bañarme, son como las 7, o sea, todavía está tempranito. Y pues esta semana fue bastante tranquilita, la verdad. Es que si tuve exposiciones o quizzes o algo así, estaban como bien repartidos, no estaban todos de una. Entonces fue bastante tranquila la semana y fue por eso mismo que pude grabarles, porque cuando las semanas están así es como muy difícil grabar y tales. La otra semana ya empiezan los parciales y tales, porque ya se va a acabar el primer 50. Entonces eso estaba pasándose bastante rápido el tiempo
que la verdad no queda ni tiempo de hacer nada, pero sí. Y pues ahorita para ya terminar este vlog me voy a poner a editar, a ver videos, a listar una exposición que tengo mañana y a mimir. Me estaré durmiendo a eso de las 10 o 11.